Kandidatu Kadetes foun PNTL entrega dokumentu evidénsia ba Komisaun B Parlamentu Nasionál. Tersa-feira ne'e, reprezentante kandidatu Kadetes foun PNTL hasoru direta Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa iha Parlamentu Nasionál, hodi entrega dokumentu prova sira liga ho rezultadu rekrutamentu PNTL ba vagatura 400, ne'ebé fó sai foin lalais ne'e. Kadetes balun la satisfás ho rezultadu ne'ebé fó sai ne'e, no konsidera la justu, no iha tendénsia ba familiarizmu no grupuizmu. Tuir observasaun Timor Post iha terrenu, reprezentante kandidatu Kadetes foun PNTL na'in lima, ne'ebé kompostu husi mane na'in haat no feto na'in ida, hakat ba iha Parlamentu Nasionál, hodi hasoru malu ho Prezidente Komisaun B, Domingos Augusto Decker. Nune'e Prezidente Komisaun B bolu sira hakat liu ba sala komisaun nian, hodi diskute no entrega direta dokumentu evidénsia sira-ne'e. Iha dokumentu ne'e mensiona evidénsia sira kona-ba rezultadu publikasaun ba Kadetes foun PNTL, tinan 2025 to'o tinan 2026. Hafoin haree tiha dokumentu evidénsia sira-ne'e, Prezidente Komisaun B rekomenda atu halibur barak liután evidénsia ne'ebé forte. Nune'e reprezentante Kadetes na'in lima ne'e sai ba liur hodi halibur fali kadetes sira seluk ne'ebé hein hela iha arredór Kampu Sentrál, no bá hasoru Komisaun B nu'udar reprezentante husi munisípiu 13. No iha segunda-feira loron 9 fulan Fevereiru ne'e, kandidatu Kadetes foun PNTL 2025 hatama ona karta petisaun ba Prezidente Parlamentu Nasionál, no mós ba Gabinete Primeiru-Ministru hodi foti desizaun. Kadetes sira-ne'e mós promete, bainhira karta petisaun ne'e la iha resposta husi Parlamentu Nasionál no Primeiru-Ministru, mak sira sei organiza masa husi kadetes munisípiu 13 inklui RAEOA, hodi halo manifestasaun, tanba rekrutamentu ida-ne'e nakonu ho diskriminasaun. No asuntu kona-ba polémika rekrutamentu ba Kadetes foun PNTL ne'e, governu sei halo diskusaun iha reuniaun Konsellu Ministru, aban kuarta-feira loron 11 fulan Fevereiru tinan 2026. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.